Donc pour les gens là, donc c'est c'est la troisième séance relative au module géodynamique interne et cosmologie, le cours. Donc في la troisième séance درنا la première partie شفنا فيها beaucoup de choses. Parmi les caractéristiques de la Terre, l'enveloppe terrestre, donc les parties de l'enveloppe terrestre, et on a discuté maintenant le cycle annuel de la Terre. Donc, malheureusement, il n'y a pas de réactivité. On a مزيان باش تفهموا هذا السيكل annuel. حيت لا بلوبار كيكون عنده المشكل انه يتخيل يفهم مزيان السيكل انوير ولي موفمون اللي كاينين. دونك récapitulons بالنسبه للسيكل انويل ديال لا تير. دونك كاينين trois mouvements principaux. Trois mouvements. Premier mouvement, c'est le mouvement de c'est la rotation de la Terre sur elle-même sur 24 heures à peu près. Ok, le deuxième ok, deuxième mouvement, le mouvement de révolution, donc la rotation de la Terre autour du Soleil, 365 jours. Ok, le dernier mouvement, la précision, la variation de l'inclinaison de l'axe de rotation de la Terre. Donc, les trois mouvements, on a les quatre positions remarquables de la Terre, les hommes qui jugent les équinoxes, donc l'équinoxe de printemps, l'équinoxe d'automne. Qui confirme le jour égal à la nuit. Donc, 12 ساعة 12 ساعة. وكاين solstice d'été ou solstice d'hiver. هادو les inégalités فاش كيكون نهار طويل ومثلا والليل مثلا قصير ولا دونك sont des inégalités. Donc كاينين حتى هما كاينين جوج par année. Donc solstice d'hiver et solstice d'été. Concernant مثلا les quatre positions remarquables هما اللي عطاونا les quatre saisons. Il y a le printemps, l'hiver, l'automne et l'été. Donc les deux points, il y a l'aphélie ou périphélie, et il y a l'aphélie c'est la plus proche, la plus loin de la Terre, du Soleil, parce que la Terre plus loin du Soleil, ou la périphélie, il y a le point qu'est-ce qu'on fait la Terre plus proche du Soleil. Concernant la structure, donc اليوم في هذه الحصة هذه غادي ندرسوا la sismologie. Donc في la séance inchallah qui vient, la séance prochaine, غادي نشوفوا la gravimétrie, etc. Donc في هذه الحصة هذه غادي نفهموا la sismologie حيت كاين beaucoup de choses à dire في la sismologie. Donc une chose importante, علاش صالحين هاد لي ميثود نورمالمون وعلاش كاينين في الشابيتر مثلا في l'axe ديال la structure interne. حيت نورمالمون باش ندرسوا لا ستركتور انترن دو لا تير ما يمكنش ندرسوها، ما يمكنش مثلا ننزلوا مثلا نحفروا واحد البير مثلا باش نمشيو حتى النوايو نشوفوا شنو فيها. دونك سي امبوسيبل. دونك خاصنا دي ميثود. هاد لي ميثود غادي يكونوا انديريكت. دونك خاصنا دي ميثود انديريكت باش نتعرفوا على لا ستركتور انترن ديال لا تير. parmi هاد لي ميثود كاينه لا ميثود سيسميك اللي كتبازي على لي كونسيبت ديال السيسمولوجي. دونك هادي في لو كوتي ديال لابليكاسيون. في l'autre côté la compréhension ديال لا سيسمولوجي تقدر مثلا تمكننا اننا نديروا مثلا لا بريفونسيون كونتر لي سيزم ولا لي ترومبلومون دي تير اللي كيوقعوا مثلا. داكور. دونك هذا دي فاسون جينيرال علاش كيصلح هادشي. Après, donc les outils d'analyse permettant d'avoir une image du globe terrestre. Donc, parmi ces méthodes, on trouve l'étude du champ gravitaire, champ magnétique, la sismologie. Donc, des méthodes pour définir la structure, pour déterminer la structure de la Terre. Cependant, cette dernière méthode, il y a la sismologie, basée sur la propagation, qui est basée sur
l'intishar ديال les ondes sismiques. Donc automatiquement خصنا نعرفوا هاد les ondes sismiques. Quels sont les types ديال les ondes sismiques. Donc هي la mieux adaptée et la plus utilisée pour obtenir des images de la structure. Donc normalement هاد la structure اللي عرفنا دابا ديال la Terre, c'est grâce à la méthode sismique. D'abord définir c'est quoi un séisme. Donc un séisme ou un tremblement de terre. Le mot scientifique est séisme. D'accord. Donc c'est un secousse plus ou moins violente. Donc c'est une secousse plus ou moins violente de la croûte terrestre résultant de la libération. Donc automatiquement أي واحد فيكم كيسمع على السيزم ninja automatiquement. Donc فاش كتكون عندنا مثلا principalement في des zones de faille les faits مثلا par exemple des mouvements هاد les mouvements كيسبب لنا des تحركات ولا احتكاكات. دونك احتكاكات هاد الاحتكاكات كتولد لنا الانرجي كدير لا برودكسيون دينيرجي وهاد الانرجي كتأومغازينا كتجمع ان سيغتان طون كتليبيرا. دونك لا ليبيراسيون d'une grande quantité d'énergie هي اللي كتعطينا السيزم. وكتعطينا السيزم sous forme de propagation des ondes sismiques. وهاد les ondes sismiques كاين فيهم لي زوند اللي هما فيولونت اللي هما كيسببوا لي زون. دونك دابا نشوفوا لي تيب ديال لي زون سيسميك هذا دو فاسون جينيرال. دونك الا جينا مثلا نهضروا على لا بروباغاسيون دونك راه كيجي واحد مثلا واحد لوند انسيدونت. دونك هنا عندنا deux milieux, le milieu avec une vitesse de propagation V1 ou V le milieu 2 il y a deux V2. Donc la V2 est supérieur à V1. Donc on a une onde incidente déjà. Donc on a deux possibilités, soit être réfléchi, donc la réflexion, ou là la réfraction. Soit être la réfraction. Selon donc واش réflexion واش réfraction dépend du type de milieu. Donc on a θ1. Donc l'angle d'incidence égale à l'angle de réflexion vers le cadre. Donc θ1, c'est la même chose. Pour la réfraction, sinon. Donc normalement les bases physiques de la propagation des ondes. Ben تعرفوا شوية على les concepts ou la terminologie d'un séisme. Donc قلنا لي séisme كتكون عنده مثلا كتكون عنده واحد الفويي ولا لا باز مثلا اللي مناش جا السيزم هذا. دونك لو سيت اللي وقعت فيها لا ليبراسيون دينيرجي باش يوقع لنا السيزم. دونك تقدر تكون في لا بروفوندور. دونك هاد لوريجين هذا كيتسمى لو فويي. دونك عندنا لو فويي ولا لي بوسونتر. داكوغ. chaque باش نعرفوا مثلا باغ اكزومبل مثلا هاد السيزم راه عنده ترومبلومون دو تير عنده 7 على سلم ريشتر كذا باش نعرفوا لا ميتا ديالو تو سامبلومون عندنا خاصنا واحد السيسمومتر. دونك هاد السيسمومتر هو لاباغاي اللي كتحسب لنا السيزم وكتكون في لي سونتر في لي ستاسيون سيسميك. دونك كتكون في لي ستاسيون سيسميك. دونك غير تو سامبلومون باش تعرفوا مثلا راه واحد لو سيزم يقدر يتديتيكتا باغ بلوزيور ستاسيون. دونك هذا هو لو ستاسيون. لا ديستونس مثلا عندنا مثلا ليبيسونتر هي الاسقاط العمودي ديال لو فويي ولا بيان ديال ليبيسونتر في لا سيرفاس تيرستر. وكتبقى لنا لا ديستونس ايبيسنترال. هذه مهمه بزاف سورتو في لو كالكول ديال لا فيتيس وفي لا ديتيرميناسيون او بيان لا لوكاليزاسيون ديال ليبيسنتر. elle est très importante la distance épicentrale اللي هي la différence مثلا ou bien la distance entre la station et l'épicentre. donc هذه باينه شويه دونك قريبا لا réalité en plus. Donc on a une faille, une zone de faille.
Donc le foyer, c'est la zone où on a l'emmagasinement de l'énergie. Donc après la libération de cette énergie, il y a un séisme. Donc un séisme. Donc la distance épicentrale qui il y a la distance entre le foyer ou bien entre l'épicentre et la station de mesure. وهذه مثلا وهذه لا ديستونس الا مشينا ديريكتومون لا ستاسيون الفوق كتسمى لا ديستونس فوكال. دونك ريكابيتولاسيون بانه الفوايي دونك في الفوايي كتوقع نورمالمون قبل ما يكون السيزم. دونك لي موفمون دي فاي هما اللي كيعطيونا لينيرجي. هاد لينيرجي كتوماغازينا في دي زون ابري لا ليبراسيون. دونك ولكن لا ليبراسيون ديال هاد لينيرجي لي سبونتاني ما كنعرفوش مثلا الوقيته فاش غتليبيرا ولا. دونك اون بو با مثلا ما نقدروش نديرو لا بريفونسيون. مثلا ما نقدرش نديرو مثلا بانه مثلا غادي يجي ان سيزم دومان. اون سي با جامي. داكوغ. Donc, d'abord, nous avons les types ou bien les types des lésions sismiques. Donc, lors d'un déplacement de la roche le long d'une faille, l'énergie libérée se propage dans toutes les directions. Donc, la propagation des ondes sismiques se fait en toutes directions autour du foyer, se forme d'une vibration complexe composée de différents trains d'ondes. Donc, on a deux catégories d'ondes sismiques. Il y a les ondes de surface et les ondes de volume ou bien de fond. Donc les ondes de volume et les ondes de surface. Donc les ondes de volume, c'est les ondes P et S. Donc هادو كيكونوا في الأول. Après كيجيو les ondes de surface. هادو هما les plus violents. Surtout les ondes L. دابا نشوفوا les mouvements ديال chaque onde. Donc les ondes P compriment dilatent alternativement les roches par. Donc كاينه une dilatation كتمشي وكترجع. دونك الا شفتوا هاد السهم هذا راه كيعطيكم لو سونس ديال لو موفمون نورمالمون ديال السونس ديال البروباغاسيون. دونك الموفمون لو تيب دو موفمون كاينه une dilatation كترجع كتمشي كترجع. دونك une dilatation parallèle le sens de mouvement. Donc هذا اللي بالاخضر le sens de mouvement ou bien la direction ديال la propagation. Donc كاينه une dilatation parallèlement à sa direction. Pour les ondes S, ou bien علاش كيتسموا S حيت cisaillantes. Donc les roches en les faisant vibrer perpendiculairement. Donc هذا بحال une dilatation ولكن il est perpendiculaire le mouvement ou bien la direction de la propagation. Pour les ondes L, le seul d'un côté à l'autre dans un plan perpendiculairement à sa direction de propagation. Donc c'est des mouvements horizontaux. Donc il y a un plan horizontal qui a le mouvement في هذا السونس هذا. Donc automatiquement هادو كاين un mouvement vertical en même temps mouvement horizontal. Donc هادو généralement هما اللي كيسببوا surtout les dégâts ديال surtout بالنسبه لي ميزون اكسيتيرا هادو هما اللي كيسببوا هاد لي بروبليم. Donc هذا l'exemple d'un sismogramme enregistré dans une station sismologique. Donc là كيجيو en premier les ondes P et les ondes S. عاد كيجيو les ondes surface اللي قلنا هما les plus intenses هما اللي كيديروا les problèmes généralement. دونك ولكن لا كيسيون هي كيفاش وقع لنا مثلا لونجسترومون ديال هاد السيسموغرام. دونك كنهضروا على سيسمومتر. سي لا باغاي. سيسموغرام هو هذا اللي كتشوفوا قدامكم. داكوغ باش ما تخلطوش. دونك سيسمومتر دونك ديك لاباراي كي دايره تو سامبلومون كيكون واحد القلم اللي ليا لواحد السيبور واحد الورقه مدوره
هي التورن كتمشي اون فونكسيون دو طون. دونك اي موفمون صغير تقدر دير ليه لونجسترومون. غير باش تعرفوا راه كاين دي سيزم ناتوريل وكاين دي سيزم اللي هي لاكتيفيتي ايمين. راه بارفوا الا وقع مثلا الا تردمات شي عماره ولا تبنات ولا اون اكتيفيتي مثلا ديال اليمين ولا شي حاجه شي حفره ولا شي حاجه، راه تقدر تعطينا مثلا دير لونجسترومون ديال هاد لاباري دير لونجسترومون ديال ديك لي موفمون ديال دوك لي بتيت موفمون. بحال باغ اكزومبل ان سونتر او نيفو دو كاين واحد لو سونتر في اسباني بروش دا بحال قلتي قريب لواحد الملعب تيران. دونك هاد السيسمومتر كي اونجستري حتى فاش كيكون مثلا ان ماتش دو فوت، فاش كيجيو الجمهور للتيران كيكونوا بزاف دي موفمون، دونك حتى دوك لي موفمون صغار كيدير لهم لي اونجسترومون. دابا اون باس لي بارامتر دان ترومبلومون دو تير ولا البارامتر دان سيزم. دونك une chose importante c'est que نقدر نديرو مثلا ليستيماسيون ديال السيزم، نقدر نديروها مثلا بيان لي ميزور ديال السيزم نقدر نديروها مثلا بالمانيتود، صافي نحسبوا المانيتود اللي الا سمعتي مثلا 7 على سلم ريشتر ولا 7 ريشتر ولا شي حاجه ولا شي حاجه صافي دير هذيك سي ان كالكول 7. ولا نقدروا نجمعوا دوطخ ايشيل بحال ليشيل دو ميركالي ولا ليشيل ام اس كا. هادو دي زيشيل كنديروهم اون فونكسيون ديال لوبسيرفاسيون دي ديغا لي ديغا الخسائر اللي كاينين. دونك الا شفنا الخسائر كاينين بزاف كنعطيوها مثلا اون فالور اللي هي كبيره. شفنا مثلا راه غير عقل مثلا فاش كيدوز ان سيزم كنمشيو نسولوا الناس مثلا الا كانوا الناس حاسين به لا بلوبار حاس به صافي عنده راه شويه كذا، غير شي وحدين اللي حاسين به هاد لي شيل هذا تدار اون فونكسيون ديال لي زوبسيرفاسيون des phénomènes, bien l'observation des phénomènes produits lors d'un séisme. Donc, dans un séisme, la mesure de son ampleur est estimée soit par l'intensité basée sur l'observation des dégâts, soit par mesure de l'énergie libérée par le séisme, ou bien ce qu'on appelle la magnitude. Donc, on a d'abord l'intensité d'un séisme. Donc, les effets d'un séisme peuvent être mesurés en utilisant des échelles d'intensité d'échelle, l'échelle de Mercalli. C'est une échelle arbitraire basée sur des observations produites lors d'un séisme. Cette intensité dépend du lieu d'observation des effets causés. Donc, إلا كانوا مثلا لي بيرسون اللي سولناهم كانوا قراب ولا هاد لي زوبسيرفاسيون اللي شفنا كانوا قراب للفويي اوتوماتيكمون غادي يكونوا دي ديغا ou bien l'intensité غتكون كبيره par rapport les zones éloignées. Donc هذا l'exemple ديال l'échelle d'intensité macrosismique de Mercalli. Voilà. Donc كما قلنا l'échelle d'intensité macrosismique donc il dépend ديال les dégâts. مثلا الا جبنا مثلا ان سكوس بيرسي سولمون با مثلا بحال قلتي حسوا به غير اونجسترا سولمون باغ لو سيسموغراف. دونك هذا المستوى الاول. المستوى الثاني باغ اكزومبل سكوس ابين بيرستيبل ça veut dire كاينين الناس اللي حسوا به سكوس فيبل اكسيتيرا فرايور مثلا des destructions des bâtiments. Là, on a maintenant des destructions des bâtiments, ça veut dire que l'intensité du séisme a des valeurs très importantes. Oui, là, c'est très grave. Quand on les catastrophes, quand on a une catastrophe. Alors, تقدر توصل عاوتاني الموفمون اللي كبير كاع هو لو شونجمون دو بيزاج. مثلا واحد الجبل كاع كتلقى وقع عليه مثلا واحد شونجمون دو ايطا ولا شي حاجه وقع عليه خلاص ان سكوت مثلا كتلقى مثلا دي فراكتور كبار في دي مونطاني. دونك قلنا
que récapitulons à l'échelle d'intensité macrosismique, l'échelle qui a l'intensité en fonction des dégâts ou bien en fonction des observations ديال التيران اللي درناهم اللي كنديروهم après السيزم. وكاينه la magnitude اللي كتكالكولا magnitude d'un séisme. Donc la magnitude est la mesure de l'énergie libérée sous forme d'onde élastique. Donc il correspond à une valeur intrinsèque du séisme indépendant. Donc qu'il y a une relation normalement, il y a log A sur T plus F de d'état. F de d'état. Donc M c'est la magnitude, A l'amplitude maximale de premier cycle. Donc T il est très important, il y a le temps face les ondes S moins le temps face les ondes P. Donc il y a la différence entre le face les ondes S ou le face les ondes P. C'est un terme empirique composant d'amortissement de signal. Donc normalement les qui calculent seulement c'est T. Donc les autres qui en fonction de le sismomètre. Donc les qui normalement les examens il y a la localisation de l'épicentre. Donc il y a normalement 3 stations. Donc l'épicentre sera 3 stations. وهذه 3 stations كيعطيك l'enregistrement ديالهم. Donc l'enregistrement ديالهم هي اللي هو نقدروا نكالكوليو مثلا la distance épicentrale. Donc نبداو من الاول. Sur un sismogramme, on constate un décalage entre le début d'enregistrement des deux ondes P. SCP. Donc les ondes SCP, l'arrivée de l'onde P ou l'arrivée de l'onde S, qu'il y a une différence بيناتهم. Donc la différence en raison que les ondes P se propagent plus rapidement que les ondes S. Donc, les ondes P ont une vitesse plus que les ondes S. C'est cette propriété qui permet de localiser l'épicentre. Également, on peut calculer maintenant la distance épicentrale D à partir d'un sismogramme. Donc, à partir d'un sismogramme, le sismogramme est l'enregistrement. Donc, la distance épicentrale. En effet, la déduction de la différence entre le temps d'arrivée de onde P et S à partir du sismogramme et sa projection de la courbe Odochron permet d'avoir une distance épicentrale. Donc, à partir de la différence la vitesse des ondes P et les ondes S, on peut la distance épicentrale. Et la distance épicentrale, je vais la méthode, par exemple, des 3 cycles. Donc, كتاخذ البركر كتاخذ مثلا لا ديستونس ايبيسنترال ديال دي 1 او بيان ديال ستاسيون 1 كتاخذ ديال ستاسيون 2 وكتاخذ ديال ستاسيون 3 وكترسم 3 سيكل. دونك داك لو بوين فين كيتلاقاو لي 3 سيكل هو اللي هي ليبيسنتر. دونك هذه هي لا ميثود جينيرال ou bien la méthode de localisation de l'épicentre d'un séisme. Donc, نعاود نشرح هذه القضية هذه parce que c'est très important. Donc, قلنا en fonction ديال هاد la différence entre les ondes P et les ondes S كنستخرجوا لا donc هذا هو le sismogramme كنخرجوا فيها la différence entre les ondes P. هاد la différence كنحسبوا بها la distance épicentrale. فاش كنحسبوا la distance épicentrale كنمشيو نديروا des cercles. مثلا هذه المسافه هذه correspond à la distance épicentrale enregistrée par la distance épicentrale ما بينها وبين station 2 station 1 etc. دونك كتحسب فاش كترسمهم بثلاثه دونك ثلاثه سوفيزون ثلاثه كيعطيوك سميتو كيعطيوك ليبيسونتر فين كاينه. Donc, comme je l'ai dit, la structure de la Terre, on a déterminé normalement, c'est grâce à la méthode sismique qu'on a déterminé la structure de la Terre. J'ai appris maintenant le manteau, donc déjà je l'ai la structure de la Terre, déjà je l'ai la première séance. Donc, je vois le noyau interne, le noyau externe, le manteau et la croûte.
Donc, il a لاحظتوا أن الفوق la propagation ديال les ondes, on a les ondes sismiques. Et les ondes sismiques ou la densité des roches. Donc, il a fait au niveau de la partie supérieure du manteau ou la croûte, de la lithosphère, qu'il y a normalement une augmentation donc le manteau supérieur ou la croûte, qu'il y a une augmentation des ondes P ou de la propagation des ondes PS et aussi de la densité. Donc, l'irtifa هذا كيستمر حتى في le manteau inférieur. Et une fois كندخلوا le noyau externe, كنلقاو باللي les ondes S ما بقاوش. Donc la question pourquoi علاش donc علاش les ondes S ما كاينينش ما بانوش هنا au niveau ديال le noyau externe. Tout simplement علاش لأنه le noyau externe il est liquide. Les ondes S donc il ne ما كينتشروش في le liquide. Donc il n'y a pas de propagation des ondes S dans le liquide. Donc ما عندناش les ondes S هنا. Une fois كنوصلوا عاوتاني النويو انترن كنرجعوا l'état solide. اوكي كيبانوا لنا les ondes S راه كاين. Donc c'est كما قلنا c'est grâce à la méthode sismique qu'on a déterminé la structure interne ديال la Terre. وهادو كيكونوا حتى هما في داك الشيء حتى كيكونوا بزاف في لي زيكزيرسيس تاع هما la trajet des rails sismiques à l'intérieur de la zone d'ombre. Donc قلنا مثلا tout simplement باش تعرف الا قال لك مثلا اعطيني la trajet ديال لي زونت بي مثلا par exemple. هنا الا لاحظتوا هنا مثلا جات من الفويي مشات ديريكت لا سيرفاس. دونك غادي نعطيوها trajet seulement بي هو بي. فاش كتضرب فاش كتوصل حتى النويو راه اون بارل دو كنوصلوا هاد لا زون هادي هي لا زون كا. دونك فاش كتضرب لا زون كا غادي تكون عندي تو سامبلومون بي كا بي. دونك ضربات بي كا بي لا ميم شوز بالنسبه لهادي فوي بي كا بي. دونك هادو هما دي فاسون جينيرال التراجي ديال راي سيسميك.